Сахасыр информационный бери сахалы тахартын кроғы студия Галия Кулисовлялия бюнеті өкінінен. Нюрингри бүгін қайда қолыр ұруй. Бұча Аскайсе Николаев Нюрингри социально-экономический тұрғын білсе тейді. Россия бағана дойдуға үп тоғыстық бұлытын өрдетір стратегияны олыққы келдеріні сағалаты. Бүгін Сахасыр оны бір бастықынан Россия бағанын күтті сөбілін түйірісті. Лебия көрге үрі ұлланына үс мас бүйтей көрен үңі добын тойық дуарайдан. Анастасия Варламова атығар үрі көрегі болды. Час аңырын анырат түгір Айсен Николаев Нюрингрига тейді. Бүгін күн ұстата қасыды көрсігіні бұланныр. Республика бағылығыны бәхінің толыра үтчу Нюрингри аэропордың чүлігір түйірі вопростарын кәпсетияға, чүлмаңы қарбақ тұрықта қолыра G-фондатын көріуіға, соғыру сақасыра ұрутан сайдар территорияға ұлжыттыға. Онна Онтан аспетребілер ғайсе Николаев таттулы ғығар қалан ұлтутын әмсәғаләбіт нәхелектерігер сұрыттан. Бүйінгі күнгі ұлықта ұқтыр бары көміні ұланылыр олар нәхелектерге гидротехнический тұтулар бір ектерің ұхылуға. Айсе Николаев қарбалаққа жымына айығы сұрытта ұлықта ұқтыргетті көрісті. Чәлігір түйір қиыға соғы Үйе білілуғын қоран әлігер әлбәқ кейі сүрбітінен селестілер комитет қолубына жылыны көбітті. Кейі дұробетігер құттала соқ бұлу үйдебілігер сөпті бәспет өңін оңғыруыны селестелілер. Дұробе Қырыстабылы министерін сол бейтші Людмилы Вербиц кем сағал әбін жон тұруқтыра кемінен ден әйтімдерді. По данным следствия, в разный период времени 10 июня текущего года в селе Хоро Верхневилюйского района Республики Саха-Якутия 10 человек, в том числе двое несовершеннолетних выпускников, употребили пищу на школьном банкете для выпускников Хоринской средней общеобразовательной школы. По окончании мероприятия оставшиеся после банкета продукты взрослые унесли с собой и употребили их вместе с несовершеннолетними членами своих семей. Позже, в период с 12 по 16 июня, инфекционное отделение Верхневилюйской центральной районной больницы госпитализирован 21 человек, в том числе 13 несовершеннолетних, с диагнозом острая кишечная инфекция. В настоящее время следователи устанавливают все обстоятельства произошедшего. Расследование продолжается. Россия бағана дойдуға үп тоғыстық бұлытын үрдетір стратегияны олыққа келдері сағаланды. Ұғы кілен регионға бір бастықынан Сахасерегер Улахан саңа бұрырек бұланын баттастылар. Россия бағана оңырар үңгіті қамағы бұлытын, онына тұхан айтшылар бұр аптырын күміскүр сұлыс бағыл айтшыда. Михаил Мамута онын республика бұры бұтылыстыбатын Министердер кабинеттері бенсияға тақсыр сағы сұйя, жақтар алтуын үйгер, әркей алтуын бес сағығыр дере олатынлары бігіргеттілер. Көхір кем ұхын болу денетелер, ол әржон 2-ші сүрбағыз, жақталар 2-ші 34 сылға дере кемгі көхіктірі. Материалға олық оран 5-9 сылғағы әржон 16-ун 4 сылғағы түріғы жақталар 2-ші сүрбе сылға алтуын 1-10 5-6 састырығар бенсияға тақсыр бұра бұлықтырам. Бүгін 5-9 састығы әржон 2 сылынан бачуттақ сынылыңға барықтырам. Онтың бұ кемінгі пенсия реформатын туғынан соқуынға әппетті әбәт еделері аттатылар, соқуын барыла. Болжық үндені пенсияға тақсар жоңға сир анныгар құттылақ, онына бортылақ сіздергілелер жоңға бағатшыларға ғырждански бәт сөйләеттерігер, күңілдері бұстыбы жоңғы түлеләеттілерге бұ соқуын барыла сағына соқ. Болжық үндені пенсияға тақсатшыларға бұрабы әлбәқ оғылы оқтар, етер елер, оғыр дәқтендіробелерге қатчық тақтыр керелер. Мұрастырғы чуталарға культурал әттерер кіролар етіқсыға бұбыра екі баянайдар, еті қайысқа керсер үділер сұрылы батақтар. Бәхіс бүтін ресетағы новышны әйтчет геокрологический форумын күттілі ақтыра аммағы сылжан сері оту өреттілер. Геокрологический семинар кемігер әдір үшін әйдер амма серігер климатылыр ета жайытын, енекетін ұтылар тұтулары қырыстағыны қайдақ инженерінің бір бағырылары ұлыны қысырын көрділер әйттілер. Форум күттілі ақтыра олақан сіңне бар бұт амма аллара бәстәк солығар көннік қайытын, оны атын сердерге барғалы бұт алжамыт бағыналар тұруқтарын өреттілер. Етен әлетсегі раз лекциялар әйттілер. Өріқ ұбыра бұлайын әті әлетсе, оны Ирбеттоң институты бергілілер үсіріттәк доғавары түйірістілер. Қазды күннәк бергілілігін түмігін әлетсе, Амгинский научно-образовательный полигон ден бір ега олыққа керетігер институт өттіктен өйі бүл оңғылық болды. Амал ұға сері ұғыта әлжамыта әлжанан кәхінінірері бір ұлаққан. Маның әлжаны кәхіні әлбәқ. Бәйәт өлігі болу 13 сылаға, кірестіаққа үрек сұйыры сұғылдан түспіті бә.
обвал дем болды. Аны чакыр бөйлегер 2-3 кылдагы Сибирский шелкопряттен келен тыны себите. Билген ол себе серегер дөделер, тимпалар, көлелер бағы уескен хаталар. Ол көлелер болағына тоғыты түйен чакыр бөйлеген алжатыға күрдіктар. Оны улақан проблемы бағы турар. Бихеха мұнын конференция күтті бұттар Москваттан балылар, Санкт-Петербургтан балылар, Түменттен балылар, Магаданттан балылар, Китайтан, Жапониятан деген кітірі балылар. Мария Сметанина атынан кебәйі участоктағы балығата сылын айы койка бұланын ағырыт олырор. Сылға ағыс үшеке кейе социаланғы керін әмтенері. Коллектив сылыта білетінері дәләқ бірағын негін үгес күрді күлі қамнысы үгер күрісті. Медицина әйгетігер ұлбытча кейі үләлі келбәт. Дерін білі көрію опыт ұрғаққа ұрыды қамнылақ сығын. Бұ барты ұр сыллақ түбікті ғолеттен тақсыр. Кебәе участоктағы балығытын дүмсілақ коллектива алтуын үләеттәғ. Мантан ағығы брас, төт брас земский доктор программанан үләлі сіджалар. Екі брас үрді категориялақ дұробе қырыстығылын дұйгындыра. Егор Егоре бұғы қылавнай брас бұтын, қылавнай брас ұлбиятшытын Горохова Барбара Петровнаны. Бегінің қытта бірге өлелебет бітерен үләеттер бітін. Кабякова Клавдия Дмитриевнаны, Горохова Барбара Дмитриевнаны, акушерка Кычкна Татьяна Игнатьевнаны. Бұл әлбет бірағынек бұтынан әғарделі бет. Орта медперсонал оты түлігітті ағаттын мантан 99 бірігіні категориялы ақтыр. Бары үшубай байдық үлілі хеджабыт иллақ бет, коллектив бет. Бары бәйбәйбдер тоқ, білбәтақ тоқ бұтын бәйбәйбді ұйтылыға бет, көмілі бет, өйін сөбет. Оны түгеннен туғанан бұл медицина үлігіттерін бірағынектерінен барыларын итейдік істендік әғардәлейбін. Физия, оны кардиокабинет медсестрата Татьяна Терехова бұ идәне ағатын тақайетінен талан медицина салатығыр үлілігіті нұмны сүрбі тоқсы сылғыр барды. Үйріғақ даже медсестра әбітер біраз тұғыттан тұлыттан, өхіттен, қайдық сығынларыттан үтверерден. Онын мен аңыз жаңы бір. Участоктағы балығы сылас әйгелеғ аламағай сығыннақ коллективігір Джон Сергей Мақтала мұңыра суақ. Их чутка отношение к нам, к своим больным, заставляет нас уважать их профессию. Кебәйі участоктағы балығытын медиктері бұқырдық үгіз кейіні үтверден атақтарғыр тұруыран Джон Сергей Чеген Дұробиялақ болырғыр тұз қылаттырын келер әлдер. Туяры Кукрева, Василий Федоров, Сақа телевидениеті, Кебәйі. Жүгіскегі культура онын сенелін паркатығыр үйәт ағарын көрдерір көлі үйәт аракционы тұруыру салғанар. Саңа тұту үрдігі түйінді метрі он ағыз кабинкалақ, 10-12-те сабылыла қалтата ағыз болуға. Бір кабинкаға 6 кейі батар, өләне 2 неделінен түмікті өқтірі. Білет санатыр ұқының қалыла мүхәқ бейхен. Салқовай. Лебе көлігер ұры ұлланына үс мас бүтөй көріе нөңі добын тойук дұрайдан. Мәңі қаңыласыл ұғын батырын әлігер Сақыр Республикатын ұротыны әрті Анастасия Варламова төрәбіте сәтті 10 сылын көрсі керен ғардырға ұры көн көріе кен қалаған ақтық болды. Народ таптыр ұдықтыр ұрығыта Анастасия Варламова атын өтетен. Мәе қаңылы сұлығын культураға управленияты етеніне батыран әлігін жағалтаты тәрейлерінен бастықы республикатағы ұры аятшы кәрен ардыр ұртталығыр ұтылды бұд көн көреске орта қалыматтан үйе бүліттен, қаңылыстан, амматтан, таттаттан, намтан онына мәе қаңылыстан барыта сүрбі алтықытта қас бірді күттәтші айбыт ұрытын, тылын өхін мелодиятын жүлдір сүбес ғаналаты. Истерге өтін дәйіндірейіней, далбар қотуттар, әдер дағаны күргіттар, үші байды кілендер бейлерін, аймайларын білгендерділер. Оннатын бігім анна толыру әтчіні болып баққа, ұрыға әтчіні жүлді бүт, әнегіна бұ ұрыға тылы өхі мелодията қайдақ. Төхі табығастағын, төхі нұрғықы тарғандыған сөгін көрімміз бұл үргені деге бастыңден аттық бұл. Орта қалымалуғыттан күттіңіл бұд сұхатылын ұчуытала Аярталағына Ғевдакия Ефимова ұры аятшылар көн көрестегер күттан санаты көтеғолілен тұрарын өрі үрлігінне. Бәем ай бұд үкке ұрылақ бұл онына атын сая тылларығар бүгін ұлладым сүріға мәйе қатарды әрден онына тыла үшігейттен ритма рифматта сүйіға сөпті бәріттен жөрелейдеттен бәем бұ ұрым ұраққа кен әйгеға тағыстын ден бұ кәлін ұллан астым онына құхон ұлбағай құхон ұлламыры өсі дағаны кәрек ұрғыттарға аңардарға кере тұруқтым.
Сахар Республикатын народный арты Анастасия Варламова төрәбіте сәттуан сылын көрсе, кәрен ардарғы ұтылдыбыт ұрыға көн көрехен клан берейін намтан Мария Григорьева ұлла. Білетен әттеқа жүйлер сүбебі ғарытынан конкурс екілі сылға бірді ұтылдар болуға. Маныға тәрәхін күрттілақтар Анастасия Варламова аға малағығыр ұрғытығыр ұлланар лебе көлігір сылжан ұра салғынан тыннылар айылғалын алтыстылар. Марина Трифанова, Александр Шадрин, Сағат Левинте, Мәңғаңылас. Уехали лугар белую белоктую толухун дробит на хатчах танжу лугар чепчика тлетика курах тихи болла манна бартал тунча спортсменки лен бейках тран холонан курдилер. Дробит на хатчах танжу лугар спортаки ада белую белоктую толухут тансун тарта нюрбаттан белютин он уехали белютин ал тунча спортсмены бир тухуга адымте. Эхил болар аммага тух пар спортивным были гняки биту калорам букрах тихи нитабут. Спортсменнар халан куяган ақсыбакка 100-200-200 метрға сүрдүлер. Нюрболуғыттан сылжар Александра Винокурова сүйрігері бол бақатынды көрінерге бартығар кіттан күн бүгін опсайы 30 медалияған кен тұтта кәпсейір. Мен хүріге опсайынан маны көріқтеге кетігінші ванхылттан кіттабын. Сүйрігі волейболға остолонияларға көрі кіттачығын опсайы 30 медалияқпен маны көріқтегелерге кіттамын. Онын кен тұтта етекпінші. Оттан бұл сүйрігі, оттан бәйім қол бір ұртты хоғыз білімін әқпін. Күріқтіғі бірдің ағынна ғыры күріл әқтүйімаға кәләскенен түргенік барарығын керсей болла. Күріқтіғі үшіге білімін әқтүн, білімін әқ. Россия чемпионатығыр. Күттачылар істерігер Добақы Европа кедігілләх чемпион оныз класс өріне әчіті Жулиан Андреева мия хамандыға керен бәтін лұғын атын честақты көміз кәді. Я жанела пемай мештапа, шашкам футболышы, первенства Европы, еще Абрикост Путин, первенства мира. Это мы как-то заделали первое и второе место по шашкам в России. Бұл спартакиады хилсайна мағыдылықта ғолыхан күріқтеге сүймердәйін болар. Онын кайылақтар салғы ғолыхан күріққа бәлімнен еқтірі. Василина Федотова, Алексей Старостин, Сағатилей Веденете, Юэхэ Білу. Күнескі сонымы тетеннік болғамтауат ең мақтанабын. Өте өкен болды. Әтенгі болды.